Oke, selamat sore. Jumpa kembali kita. Pada kali ini terjadi masalah pada TV LG yang waktu kita hidupkan dengan protek ya, tidak start. Gitu. Kita coba cek dulu masalahnya di mana. Black ya. Jadi persiapannya protek tidak bisa start. Jadi kita cek dulu tegangan power ada, Pak. Jadi untuk power ada, ini udah kita coba hidupin TV-nya. Oke, gambarnya udah mulai ada dengan baik. Ini yang hidup sudah aktif. Demikian masalah yang kita dapati pada hari ini. TV LG Black 21 in jadi terjadi perubahan nilai yaitu dekat dengan satu IC vertikal. Oke, sekian dulu, terima kasih, sampai jumpa.